हंखे नरक साइमान मणिपुर हास्टेव साल किसिसा सकang romoi je party mung ngai tong mani aboni party mung no tui je tong kasang kisabano kuri kha manipur hastewa abono tui kabangma thaini kabangma joda joda jagani je samung khlainai rok rung srungnai rok kabangma tong manipur hastewa hingke bebak no jotto no jani jar hawo kifili tong bayo a party mung o tong kasang tong simanlia hingke haini bagai jotto no jani jar hawo kifilnani nangkha hingke a kifilmani yagola tini chini hawo bo chini tiprani rung srungnai rok bo tini kifili sokpainai jeng o hingke o jaga borokno lamsongna bagoi Maharaja Bir Bikram airport o borokno lamsongna bagoi bongni guardian rok phai sokpaijak hingke norong nugoi mankhana borokni je guardian rok borok busuk cinta o kuluk khana je omo hai Manipur hastew amsuk je tungflai tongmano nugoi borok busukai naisingkana hingke tini phai sokpaisinai chini maya gnang bubagrani jai tongong bai chini hawa chini rung srungnai rok kifili phai mangka astuke chini bubagrani khabokowar bini maya bo kopangma jeng nugoi manu joto jorao no chini bubagra busukai chini bini borokni bagai busukai khakwar khebo joto riui tong bini jai tongong bai no tini chini rung srungnai rok bo oro kifili phai manani ungu hingke जों Maharaja Bir Bikram airport o जों je tini Manipur hastew rung srungai tongnai je student rokni borokni guardian rok baibo जों oro koyekjon bai malaikha hingke borokni khukti bo khnai ne no borok tam wansuk bahai ma tong omonotei hingke bai tini je o airport o phaikya tamni bagai phaina nangkha जों आनि बसा तिनि मणिपुरनि फाइ दं दा फ्लाइट बाय गा जों बनो लामसंनानि बागै जों अर फाइ लायखाता हनखे बाय साबनि जुबा जुबाय अमो हायके जे फाइ मांखा मणिपुरनि जों त खनागा बुबाग्रा तिनि ब्राउनो फ्री फ्लाइट टिकेट रिवै तुबुखा नै गा ब्राउ तिनि बलाइनो अंको फुंगाइ बुताय माइ मासायाखो माने ब्राउनि हस्टेल तिनि मामी संजागिया hingga brau daktino ready ongoi ma phai ka airport barota ni age no hingga kai brau tini cake rawa karo sawo ya ko brau phai lai kata hingga brau phai ka kai tini kisa brau no thanda phan khana nei pai ton chau kata sengoro hingke bai borok koitao sokpai nai tinta o brau kanai hini khnawo hingga ora sokpaya no prai 3:45 brau hingke bai norok to saka je bong norongni je bosarok je Manipur poriwoi tongo honmani abono bai sai khnari ka borok tange oro phaikya saboni chuba chubai phaikya borok 12 simi phaima poro naisingai tongo hingke amsang tabuk hingke bai je tini je bubagrani sakthar mung bai o jaga chini je rungsrung tongnai rok tibrao hawa phirogoi kifili phaimano abono tei bubagrano busuk jorte hambai afan mojong tamo sana mojong bongno chini jora ekdom hamiani somoyo bubagra atom sa bobo hamia oi tongmani haipano chini hamiani jora chona chuka mani bagai bubagra na belai belai ka hambai janawo bubagra tongmani bagai no tini chini busaro haika phai mangkha haya ka chungtai busi ler khamu hambai baino hambai hingke phaide जों tai kesa khoroksa ta khukbai malaikha tini bini khukti bo khnai nalai no bo tamowansu hingke dara nung o jaga tini je Maharaja Bir Bikram airport o tangai phaina nangkha ang phaika ani sajugno khosanani bagai bo tini Manipurni phainai borok rims o porio final year o bo beshi dunia kho thangmani aro thangino borok amo haike situation manjakha orni hostel rogo chamung bo korei nungmung bo korei o jorao borok bubagra by contact haika bubagra boroni bagai ticket rok tania ke bebag no ready khlai rakha aboni bagai bubagra no kha by khok by belai ke hambai ya faro borok kamani bagai bo asukhe chungno mane bo chubai tongmani bagai hambai hingke daran khukte khnai mangkha bubagrani chuba chubai je borokni sajak kifili phai mangkha tini tipra hawa asungno ke tabuksa jora saimangkhana जों lukurongni khukte guardian rongni khukte khnaka je tabuk bo phai sokpaya ko landing khaya ko hingke जों orono naising laijak bongno lamsongna bagai hambai